Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ihsan Muhammad Ramadan, NIM 342010032 dari Prodi Teknik Informatika Fakultas Sains and Teknologi dari Universitas Islam Asyafiyah. Jadi di sini saya akan membuat tutorial cara bikin kabelan, lalu praktek menggunakan point to point. Nah, yang pertama yang kalian harus punya itu sebuah kabelan. Yang pentingnya itu tang krimping beserta RJ45 2 buah ya. Mungkin jika kalian untuk pertama-tama kalian belinya jangan 2, lebihkan agar dimana gagal kalian tidak usah jauh-jauh membelinya. Untuk pertama di sini saya pertama-tama akan menggunakan metode cross dikarenakan saya menggunakan 2 device yang sama, yaitu laptop ke laptop. Nah, untuk bagian pertama yang kalian harus susun itu yaitu warnanya itu oranye putih, hijau biru, hijau, putih coklat sama coklat. Nah, untuk yang kedua kalian akan menggunakan yang berbeda. Ini untuk ke laptop kedua ya. Yang untuk laptop kedua itu yang pertama kalian harus menggunakan hijau putih hijau, oranye putih biru, biru putih oranye, putih coklat coklat. Oke. Dikarenakan ini agak susah, saya nanti akan skip untuk menyusunnya ya, biar tidak kelamaan. Oke, jadi di sini saya sudah menyusunnya ya. Untuk kabel pertama oranye putih, kembali saya ingatkan, oranye putih, oranye, hijau putih, biru, biru putih, hijau, putih coklat beserta coklat. Nah, untuk yang ke kabel 2 itu hijau putih, hijau dulu, hijau putih, oranye putih, biru, biru putih, oranye, coklat, putih beserta coklat. Oke. Nah, kalian masukkannya pelan-pelan dan kalian harus fokus agar mereka bisa masuk sesuai urutan. No. Terbalik ya. Wih, ke hijau tarik. Nah, jika sudah masuk, kalian jangan lupa untuk nge-cramping. Jadi caranya itu kalian masukkan yang ke bagian atas sampai muncul di tengah-tengah, langsung kalian sampai ada suara. Oke, mungkin dikarenakan takut lama, saya next ke video berikutnya. Oke, ditunggu. Oke, jadi setelah di crimping, ini untuk kabel pertama dan ini untuk kabel kedua ya. Oke, mari kita coba. Pertama untuk PC pertama kita masuk ke control panel. Nah,
setelah itu kita masuk ke window Defender Firewall. Udah gitu kita masuk ke turn window Defender, matikan, turn off. Terus yang kedua turn off, lalu kita OK. Kita masuk ke control panel lagi, masuk ke network and internet. Nah, udah gitu kita ke change adapter setting, sharing and setting. Kita ke all network. Udah gitu untuk yang password protect sharing kita matikan, turn off. Save. Udah save, kita masuk lagi ke network sharing. Kita masuk ke Ethernet untuk konfigurasi properties. Kita ke internet protokol version 4, kita masukkan IP address-nya 192.168.50.1. Terus kita pencet yang subnet mask 255.255.255.0. Untuk laptop yang kedua pun kita menggunakan metode yang sama, namun perbedaannya ada di konfigurasi IP. Kita tunggu. Nah, perbedaannya untuk di laptop kedua itu kita memasukkan angka yang berbeda di akhir. Untuk yang laptop pertama itu kan menggunakan 1. Jika di laptop yang kedua kita menggunakan 192.168.50.2, bukan 1. Untuk bawahnya sama, OK. Nah, setelah itu kita klik window R. Setelah itu kita titik cmd, terus ping spasi, kita masukkan IP address yang PC kedua 192.168.50.2. Nah, jika sudah muncul itu artinya sukses. Oke, sekian